Wagi d Transworld Radio Monte Carlo i ken-isiwlen s taqbaylit ɣef onde moyenne 205 mètres. Laslama-nwen. Akken ay d lɛadda-nneɣ ass n tlata amezwaru n ccher, nesɛedday kra n tibratin-nwen. Necɣel-d s lǧawab n wayen i aɣ-tessutrem deg-sent. Mi ara ɣ-tketbem, ur ttut ara diɣen ad tuqmem lɛelwan-nwen, yeɛni ladres anida tzedɣem, ma ulac ur nezmir ara ad awen-nǧaweb. Sutret-aɣ ayen irkul ur tefhimem ara di nnuba n lexbar n lxir. Nekkini, imi lliɣ d tameṭṭut, ferḥeɣ nezzeh ussan-agi ad qebleɣ kra n tibratin sɣur tilawin tiqcicin. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Rnumt-d. Tekteb yiwet isem-is Faṭima izedɣen Fransa, tenna-yaɣ-d: "Bɣiɣ ad awen-ssutreɣ ma Sidna Ɛisa ila d ameslak n medden irkul, yeɛni inselmen, iṛumiyen, at Ccam, at Lḥend, d at tmura nniḍen. Lxaṭer mačči yiwen ddin ay sɛan." Awal Ṛebbi isfehmeɣ belli Lmasiḥ yusa-d ɣer ddunit ad isellek wid idɛan, yeɛni wid iwumi iɛreq-asen ubrid Ṛebbi, abrid lḥeqq. Awal Ṛebbi isfehmeɣ diɣen belli ulac aḥeqqi deg ddunit merra, iɛreq-aɣ akk ubrid. Lameɛna wid merra ittkellen ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur fennun ara, lameɛna ad sɛun tudert n dayem, ɣas ma mmuten lǧettat-nsen ad idiren i dayem deg lxert. Iwakken ara ittuslek bunadem, fiḥel anwa d lǧens-is, neɣ anwa d ddin-is, issefk-as amezwaru ad iɛaqel ddnub-is zdat Ṛebbi, ad itub. Imiren ad ittkel s wul-is irkul ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad itbeɛ kan abrid-is, imi d Sidna Ɛisa i d-innan: "Ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba, ala yis-i." D Sidna Ɛisa kan ay d abrid, d tidet, d tudert. Ḥun fell-i, ḥun fell-i, Ssid Ṛebbi lɛalamin, imi lliɣ d amednub kan, ḥun fell-i, amin. Ɛfu-yi, ɛfu-yi, Ssid Ṛebbi lɛalamin, ɣef wudem n Sidna Ɛisa, ɛfu-yi, amin. Tekteb yiwet nniḍen isem-is Faṭna. Ssutreɣ i yak Ṛebbi d baba-tneɣ akk, ɣas nella d inselmen neɣ d imasiḥiyen, neɣ seg ddin nniḍen, alaxaṭer netta i aɣ-ixelqen. Xaṭi a weltma, Ṛebbi mačči d baba-tneɣ akk. Lukan ila akka, tili ad nili akk d lxuluq-is ikemlen mebla ccer deg wulawen-nneɣ. Ad nili akken ila netta mebla lumu. Ittwakteb deg wawal Ṛebbi, ala d win ilulen seg Ṛebbi ur nxeddem ara ddnub, alaxaṭer zzerriɛa Ṛebbi tezdeɣ deg-s. Ur izmir ara ad idneb, alaxaṭer ilul-d seg Ṛebbi. S wayagi, ttwaɛeqlen warraw Ṛebbi d warraw n Iblis neɣ Cciṭan. Win ur nxeddem ara lḥeqq, ur ili ara n Ṛebbi. Ddnub iɣleb aɣ-badan, ddnub isɛa udiɣen, isaweḍ-d lḥukuma ɣef imednuben merra. Seg igenni Sidna Ɛisa, yusa-d izdeɣ di ddunit-a, yeɛteb ɣef ddnub-nneɣ, asmi yemmut ɣef usɣar. Ila kan yiwen ikemlen gar wid izedɣen deg ddunit, d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, win ilan si lebda, win ara yilin i dayem. Akken ittwakteb di lebda, ila wawal, awal ila ɣer Ṛebbi, awal-nni d Ṛebbi. Netta ila di lebda ɣur Ṛebbi. Issinet, ula d lmelaykat Ṛebbi ur llin si lebda-nsen d arraw-is. Ulac lxuluq merra di lqaɛa i izemren ad yili si lebda-nsen d warraw Ṛebbi, alaxaṭer Ṛebbi iqeddes, nukni numes s ddnub, imi nella d arraw n Adem iɛuṣan Ṛebbi. Ɣef wayagi ula yiwen ur iẓri Ṛebbi, ala d mmi-s lwaḥid, win ilan deg irebbi n baba-s. D netta i aɣ-t-isfehmen. Imi Sidna Ɛisa Lmasiḥ ila d aceɛceɛ n lɛaḍima n Ṛebbi, d ccbiḥa n yiman-is. Lameɛna, nessen d lebɣi n Ṛebbi ad nuɣal d arraw-is, imi yettwakteb igad irkul iqeblen Sidna Ɛisa, ittak-asen tazmert ad d-uɣalen d arraw n Ṛebbi, yeɛni igad yumnen s yisem-is. Nutni ur lulen ara seg idammen wala seg lebɣi n bunadem, walakin s lebɣi n Ṛebbi. Win ilulen akkenni s lebɣi n Ṛebbi, ilul seg yusawen, ilul-d sɣur Ṛebbi. Ṛebbi ittak-as tudert tajdiṭ, ul ajdid mebla ddnub, akkenni kan i yezmer ad yuɣal bunadem d mmi-s n Ṛebbi. Deg wayen yexdem fell-aɣ Ṛebbi, iwakken ara yuqem tifrat gar-aɣ yid-s, nuɣal s laman d arraw-is. Ṛebbi yenna-d mebla asmir n yidammen ulac leɛfu. Sidna Ɛisa ila d ccbiḥa n Ṛebbi mebla ddnub, ifka idammen-is iwakken ara yuqem tifrat-agi gar-aneɣ d Ṛebbi, d idammen-is iṣfan ara ɣ-iṣfun seg ddnubat akk, ma nettkel fell-as s laman. Akkenni, mi neṣfa, nezmer ad nettusemmi d arraw n Ṛebbi. Acuɣef iǧǧa lɛaḍima-s, nisa zik ɣur baba-s? Ala xaṭer iḥemmel-aɣ, ibɣa leslak-nneɣ. Iǧǧa lkul yumnen yis, wid iqeblen awal-is. Sidi Ṛebbi ad ten-isellek, Sidna Ɛisa ad t-ibarek. Deg wawal-is, Ṛebbi yumer-asen i wid illan d arraw-is s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ur dduklet ara kunwi s wid ur nettamen ara seddaw yiwen uzaglu. Alaxaṭer anta lemɛacra yellan gar lḥeqq d lbaṭel, neɣ anta ccarika yellan gar tafat d ṭṭlam? Anwa amjazi yellan gar Lmasiḥ d Cciṭan? Neɣ anwa amur yesɛa lmumen netta d win ur nettamen ara? Anwa amcabi yellan gar lmuqeddes Ṛebbi d lmesnuɛat? Yeɛni, ddyan d lfilusufi, amzun ɛebden iman-nsen. Yeɛni, ddyan d lfilusufi n ddunit, neɣ deg tajmaɛt medden itteklen ɣef leɛwayed d lxir-nsen, amzun ɛebden iman-nsen deg umkan n leɛbada Ṛebbi iddren, Ṛebbi n tidet. Win ilan d arraw Ṛebbi n tidet, llan d lmuqeddes Ṛebbi lḥi. Akken i d-yenna Ṛebbi ɣef igad-agi, ad zedɣeɣ deg-sen, ad lḥuɣ gar-asen, ad iliɣ d Ṛebbi-nsen, ad ilin d luma-w. Daymi i d-iqqar Ṛebbi, ffɣet si gar-asen, ɛezlet iman-nwen, ur ttnalet ara ayen yumsen, dɣa ad ken-qebleɣ, ad iliɣ d baba-twen, ad tilim d arraw-iw d yessi, i yenna Sidi Ṛebbi Wuzmir. A Sidi Ṛebbi lɛalamin, uqem aṭas lmumnin, gar wid llan di tmurt-a, ad amnen s Sidna Ɛisa. Sefulawen imdanen, deg uɛdaw sellek-iten, ḥakem deg ulawen-nsen, iwakken ad k-ɛeǧben. Sekcem-iten ubrid lɛali, ad awḍen ɣer igenni, ɛfu-yasen ddnub merra, ɣef udem n Sidna Ɛisa. Ṛebbi yessefhem-aɣ kullec deg wawal-is, iwakken ur nɛewweq ara, iwakken ara nefhem amek nezmer ad nuɣal d arraw-is. Lameɛna acḥal ur neqqar ara awal Ṛebbi iman-nsen, daymi ur ssinen ara, ttamnen kan ayen i qqaren medden. Yettwakteb, mi ttukemmlen lewqat, Ṛebbi iceggeɛ mmi-s i d-ilulen seg tmeṭṭut, i d-ilulen seddaw ccariɛa, iwakken ara ifdu wid ilan seddaw ccariɛa, iwakken ara ɣ-d-yaweḍ lḥala n warraw-is. Axaṭer wid iqeblen Lmasiḥ, itteklen ɣef idammen-is ilan d lefdi i yebɣa Ṛebbi, iwakken ara tili tifrat gar-aneɣ yid-s, ttuɣalen d arraw-is. Ṛebbi iceggeɛ imiren deg wulawen-nneɣ Ṛṛuḥ n Mmi-s, win ineṭqen: A Baba. Keččini ay gma, kemmini a weltma, fhem acḥal i yeẓẓay awal-agi, acḥal i yeswa fell-ak, fell-am. Ma tebɣiḍ ad tsemmiḍ Ṛebbi d baba-k, issefk ad tqebleḍ lemzeyya d nniɛam n Ṛebbi, mebla ma ad tettekleḍ ɣef lḥasanat d lxir-ik. Ad tefkeḍ iman-ik s lekmal i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, iwakken ad k-ibeddel, ad k-iṣfu s idammen-is. Akken kan ara tuklaleḍ i yisem tettqellibeḍ, ad tuɣaleḍ yiwen n warraw n Ṛebbi. Ittwakteb ma yella walbeɛḍ deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d lxelq ajdid, leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ akk uɣalent d tijdidin. Sirdi, sirdi, Sidi Ṛebbi lɛalamin, imi ul-iw yumes, sirdi, amin. Yella yiwen isem-is Aḥmed izedɣen lǧiha aɣrib, i aɣ-iketben sɛa sɛa seg ɛamayen ayagi. Yerna ddeqs ayagi iceggeɛ-d asefru i yekteb alaxaṭer yebɣa ad t-nɣer deg nnuba-agi. Ataya ihi, isfehm-aɣ Aḥmed ayen yellan deg wul-is s wayen yekteb. A Ṛebbi, aql-aɣ neɛweq di lmeḥna i aɣ-yuɣen. Yeɣli fell-aɣ lweswas d asemmiḍ. Kul ass luḍa tuɣal d asawen. Neṭṭaleb-d a Sidna Ɛisa ad ikfu ccedda, d netta ay d amaɛun. Ncallah ay Aḥmed, teṭṭalbeḍ-as i Sidna Ɛisa ad yuɣal d ameslak-ik, akkenni ara yuɣal d amaɛun-ik. Ila zik yiwen n nnbi ikacfen ɣef tisin n Sidna Ɛisa, yenna-d: Asmi ara d-yas, ad yaččar mkul azaɣar, idurar merra ad adren, ayen iɛewjen ad yuɣal d luqam, iberdan iḥercawen ad msawin, imdanen irkul ad ẓren leslak Ṛebbi. Akka, mi ara yekcem Sidna Ɛisa deg wulawen-nneɣ, ittɛawan-aɣ ad neɣleb abrid-nneɣ yuɣalen d asawen s leɛtab d unezgum. Ittak-aɣ tazmert ad neɣleb lweswas d asemmiḍ iɣummen ulawen-nneɣ di lxuf d ccer. Sidna Ɛisa ur ittbeddil ara, d win n yiḍelli, d win n wass-agi, d win n dayem. D netta i d-innan i wid-is: Ur k-ttanfeɣ ara maḍi, ur k-ttaǧǧaɣ ara maḍi. Ihi s ẓẓur ay nezmer ad nini: Ssid d amaɛun-iw, ur ttagadeɣ acemma. Ihi ẓẓur ay gma, ẓẓuret kunwi irkul iɛatben iḍ-agi. Sidna Ɛisa yedder ass-agi ɣer uyeffus n Ṛebbi, ibɣa ad icafeɛ deg-wen, ibɣa ad yili d amɛawen-nwen, ma tqeblem-t iḍ-agi am umeslak-nwen. Ma teɛjeb-awen nnuba-agi, yerna ma tebɣam ad tfehmem akteṛ tudert tajdiṭ i yettak Ṛebbi i wid itteklen ɣef Sidna Ɛisa i leslak, ketbet-aɣ, sutret-aɣ tektabin n leqraya n wawal Ṛebbi. Attaya wanida ara tketbem, yeɛni lɛelwan-nneɣ. Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ur ttut ara ad aɣ-tceggɛem lɛelwan-nwen mkul tikkelt ad aɣ-tketbem, ɣas ma nessen ayagi ismawen-nwen. Ketbet-aɣ nekni i Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset mkul tlata ɣef 10 deg yiḍ i nnuba-agi s taqbaylit, ama deg Lezzayer ama deg Fransa, ɣef 205 mètres, Trans World Radio Monte Carlo. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ad ken-isken acu inefɛen fell-awen ma tettqellibem lefṛaḥ, lɛafu d lɛafya. Ad ten-tafem akk deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, amcafeɛ n wid itteklen fell-as i leslak.